Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс ӕмӕ Къутӕрты Аидӕ. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Коронавирусы ныхмӕ ӕппӕт хъӕугӕ мадзӕлттӕ саразын, уый тыххӕй ныхас кодтой республикӕйы бӕрнон уагдӕтты кусджытӕ. Ӕхсӕнадон ӕмбырдтӕ ӕмӕ электрон тыхдӕттӕн компанитӕ та цӕрджытӕн лӕггад кӕндзысты онлайн хуызы. Коронавирусимӕ баст фӕстаг хабӕртты тыххӕй ӕрдзурдзыстӕм. Хистӕр фӕлтӕр национ проекты фӕлгӕты ацӕргӕ адӕмы ахуыр кӕнынц ног дӕсныйӕдтыл. Ног зонындзинӕдтӕ исынц Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы дӕр. Куыд ахадын уыцы программӕ, уый тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзыстӕм. Административон ӕмӕ техникон инспекци горӕты Рахизфарсы районы рабӕрӕг кодта хибарӕй ӕвӕрд сӕрмагонд терминалтӕ. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕг кӕнынц ӕнӕзакъон уӕйгӕнӕн объекттӕ. Цавӕр аиппытӕ ма рабӕрӕг кодтой, рейдты рӕстӕг уый радзурдзыстӕм. Уӕдӕ та райдайӕм ӕппӕты ахсджиагдӕр хабарӕй. Цӕгат Ирыстоны уыд коронавирусы ныхмӕ оперативон штаб ӕмбырд. Бӕлвырдӕй бӕрӕг у, нӕ республикӕйы вирусӕй рынчынтӕн нӕй. 90 адӕймаджы ныртӕккӕ сты карантины, цӕуы сӕм сӕрмагонд цӕстдард. Фӕлӕ бӕрнон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй уыдонӕн дӕр тӕссаг ницӕмӕй у. Оперативон штаб ӕмбырды дзырдтой иумӕйагӕй цӕттӕгӕнӕн мадзӕлтты тыххӕй. Уый хынцгӕйӕ фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени йӕ куыст кӕны нысангонд фӕткмӕ гӕсгӕ. Йӕ тыхы ис карздӕр цӕттӕдзинады уынаффӕ. Бафыста йӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Уый размӕ хицауады уӕнгтӕн бабар кодта медицинон маскӕтӕ уадзыны хъуыддаг банывыл кӕнын. Куыд бафиппайдта, афтӕмӕй хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ацы фарста лыггонд ӕрцӕуа. Уавӕр фӕрогдӕр кӕнынӕн архайынц ӕппӕт дзуапдӕттӕг органтӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдард управленийы кусджытӕ адӕмӕн сӕхи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй дӕттынц сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Уымӕй уӕлдай, нӕ республикӕйы цӕрджытимӕ аразынц профилактикон мадзӕлттӕ. Управленийы кусджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй коронавирус хуымӕтӕг низ нӕу. Нӕй абарӕн грипп кӕнӕ ӕхснырсӕгимӕ. Ныртӕккӕ сӕйрагдӕр у, цӕмӕй адӕм сӕхимӕ лӕмбынӕг базилой, ӕнӕниздзинады домӕнтӕ бӕстонӕй ӕххӕст кӕной. Цы ахуыргӕнӕндӕттӕ рахызтысты дистанцион ахуырмӕ, уыдонмӕ ма бафтыд сывӕллӕтты технопарк «Кванториум» дӕр. Йӕ хъомылгӕнинӕгтӕ ныр ахуыр кӕндзысты видеобастдзинады фӕрцы. Ахуыргӕнджытӕ пайда кӕнынц сӕрмагонд уӕлӕфтуантӕй. Дистанцион форматы, форматы сын канд лекцитӕ нӕ кӕсдзысты, фӕлӕ ма архайдзысты практикон ахуыртӕ дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны технопаркы разамонӕг Алексей Котец. Коронавирусимӕ баст уавӕрыл ӕрныхас кодтой Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон советы радон ӕмбырды дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой, адӕм цы фарстатыл тыхсынц, уыдонмӕ. Ӕхсӕнадон кусджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ уавӕр зӕрдӕхсаинаг нӕу. Республикӕйы хицауад ацы хъуыддагмӕ уӕлдай ӕргом здахы. Ӕмбырды цы уынаффӕтӕ рахастой, уыдоныл бакусдзысты ӕххӕстгӕнӕн хицауады уӕнгтӕ. Ӕхсӕнадон советы сӕрдар Михаил Шаталов сиды адӕммӕ, цӕмӕй коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕной. Ацы къуыри цы рцыд, уый хъуамӕ ма ӕруадзӕм. Вирус ӕрхӕссын ӕнцон у, фӕлӕ хи куы бахъахъхъӕнӕм, хицауады амындзинӕдтӕ куы ххӕст кӕнӕм, уӕд низ не руадздзыстӕм. Дуне ӕмӕ иннӕ регионты цы уавӕр ис, уымӕй нӕхи бахиздзыстӕм. Ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ электрон тыхдӕттӕн компанитӕ цӕрджытӕн лӕггад кӕндзысты онлайн хуызы. Дмитрий Медведевы уынаффӕмӕ гӕсгӕ парти Иугонд Уӕрӕсейы ӕхсӕнадон исӕнуӕттӕ кусынц фӕсаууонмӕ. Ахӕм хуызы куысты сӕйраг нысан коронавирус апарахат кӕнын ма бауадзын. Адӕмы фарстатӕ исдзысты телефонӕй. Регионалон ӕхсӕнадон исӕнуаты разамонӕг, партийы сӕрдар Джелыты Роберты ныхӕстӕм гӕсгӕ, куысты сӕрмагонд фӕтк лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинадыл нӕ фӕбӕрӕг уыдзӕн. Кроме личного общения. Аныхас кӕнынӕй уӕлдай ма цӕрджытӕ райсдзысты, раздӕр цы лӕггӕдтӕ истой, уыдон. Адӕймагӕн йӕ бон у регионалон ӕхсӕнадон исӕнуатмӕ телефонӕй ӕрбадзурын. Ӕнӕмӕнг ын фӕбӕрӕг кӕндзысты хи тыххӕй информаци, уыимӕ ма йӕм цы фарста уа, уымӕ лӕмбынӕгӕй хъус ӕрдардзысты ӕмӕ йӕ аиуварс кӕныныл бацархайдзысты. Онлайн хуызмӕ рахызт компаниты къорд Россети дӕр. Лӕггӕдтӕй спайда кӕнӕн ис Цӕгат Кавказы энергойы сӕрмагонд сайты. Уым ис райсӕн хъӕугӕ информаци хыгъды тыххӕй, нымайӕн гӕрзты бӕрӕггӕнӕнтӕ, хӕстӕ ӕмӕ фиддонты тыххӕй. Специалисттӕ кусынц ӕхсӕвӕй-бонӕй. Бадзурӕн сӕм ис ӕвӕстиатон бастдзинады номырмӕ. То есть не обязательно вот Ныртӕккӕ цы уавӕр сӕвзӕрд, уымӕ гӕсгӕ пайдагӕнджытӕн сӕ бон у компанимӕ ма цӕуын. Ног ивддзинад снысан кодтам, цӕмӕй адӕм бирӕгӕйттӕй ма ӕмбырд кӕной. Нӕ компанийы лӕггӕдтӕй пайдагӕнджытӕн сӕ бон у хӕдзар уӕвгӕйӕ ӕппӕт фарстатӕ дӕр аиуварс кӕнын. Ахуырады регионалон разамынддӕттӕг органтӕ хъуамӕ фыццӕгӕм апрелы онг ногӕй регистраци скӕной иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕны архайджыты. Ныхас цӕуы ӕмгъуыдӕй раздӕр чи дӕтты фӕлварӕнтӕ, уыцы рауагъдонтыл. Уый тыххӕй фехъусын кодта Ахуырад ӕмӕ наукӕмӕ цӕстдарды федералон службӕйы разамонӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Музаты Анзор. Фарстайы фӕдыл ныхас кодта ахуырады регионалон министртимӕ. Иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн ӕмгъуыдӕй раздӕр чи дӕтты, уыдонӕй дӕтдзысты сӕйраг рӕстӕг. Ӕмбӕлгӕ курдиат бадӕттӕн хъӕудзӕн паддзахадон къамисмӕ. Алы регионы дӕр бар ис равзарын, кӕм ӕмӕ цы хуызы исдзысты курдиӕттӕ, уый. Ӕмгъуыдӕй раздӕр чи дӕтты фӕлварӕн, уыдоны фылдӕр хай сты раздӕры азты рауагъдонтӕ. Бар сын уыдзӕн уӕлӕмхасӕн бонтӕ раттын. Ацы азы рауагъдонтӕ та сӕйраг бонты цалдӕр предметы иу бон дӕтгӕ куы рауайой кӕнӕ та ӕндӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ фӕлварӕны архайджыты бон куы нӕ уа нысангонд бон раттын, уӕд сӕрмагонд къамис нысан кӕны ӕндӕр рӕстӕг. Ногӕй регистраци скӕныны тыххӕй ӕмбӕлгӕ информаци фенӕн уыдзӕн ахуырады разамынды регионалон органты сайтты. Хуссар Ирыстоны та карантины арвыстой 19 адӕймаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управление. Коронавирусӕй фылдӕр тӕссаг кӕмӕн у, уыдонӕн се рдӕг сты инфекцион рынчындоны, иннӕтӕ та медицинон бирӕвӕрсыг центры. Иу Ленингоры рынчындоны. Хуссар Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ, адӕймӕгтӕ сӕхи хорз ӕнкъарынц. Фӕлӕ сӕ уӕддӕр 14 боны дардзысты карантины. Хицауады хӕстӕй кӕны вирусы ныхмӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Уый размӕ уынаффӕ рахастой фӕсарӕйнӕгтӕн арӕнтӕ сӕхгӕнын. Гуырдзыстонимӕ уадзӕн пунктыл дӕр гуыдыр сӕвӕрдтой. Хуссар Ирыстоны нал уадзынц дзыллон мадзӕлттӕ аразын. Ахуыргӕнӕндӕттӕ иууылдӕр сӕхгӕдтой карантины. Мидхъуыддӕгты министрады оперативон штабы уынаффӕмӕ гӕсгӕ органты кусджытӕ уавӕртӕ хынцгӕйӕ ӕххуыс кӕндзысты медицинон уагдӕттӕн сӕ куысты. Цӕмӕй коронавирус ма фӕзына ӕмӕ ма апырх уа Хуссар Ирыстоны территорийыл, уый фӕдыл барадхъахъхъӕнӕг органты бахӕсджын кодтой, цӕмӕй сӕ хъус дарой, дохтырты ӕркасты бын чи ис, уыцы пациенттӕм ӕмӕ ма халой карантинон режим. Транскамы фӕндаг байгом кодтой кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады кусджытӕ. Ӕхгӕд уыди ӕвзӕр боныхъӕды аххосӕй. Ивгъуыд бонты дзы рацыд 36-ӕй фылдӕр. Фӕндӕгтӕ расыгъдӕг кодтой ӕмӕ дзы ныр хӕдтулгӕтӕн ис ацӕуыны бар. Уыимӕ ма Арвыкомы фӕндаг дӕр байгом. Раздӕр боныхъӕды уавӕртӕ кӕй февзӕр сты Гуырдзыстоны, уый тыххӕй уадзӕн пункт йӕ куыст баурӕдта. Арӕнхъахъхъӕнджытӕ хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕты уавӕр ӕндӕр у. Иу суткӕмӕ Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункт ӕмӕ Дӕллаг Зӕрӕмӕджы раиртӕстой ӕнӕзакъонӕй товар ӕрбаласын чи хъавыд, ӕхсӕз ахӕм цау. Арӕнты кусджытӕ ӕрцахстой ӕхсӕз адӕймаджы. Уыдон хъавыдысты Уӕрӕсемӕ ӕнӕзакъонӕй ӕрбаласын карз нозт ӕмӕ тамакойы продукци. Уымӕй уӕлдай ма 102 литры бӕрц сӕн ӕмӕ тамакойы 2000 къоппы. Ӕппӕты нӕзакъон продукци ист ӕрцыд ӕмӕ сӕ радтой сӕрмагонд уагдонмӕ. Кӕй ӕрцахстой, уыдоныл байгом кодтой административон хъуыддӕгтӕ. Пенсимӕ рацӕуыны фӕнд чи кӕны, уыдонӕй Уӕрӕсейы цыппар милуанӕй фылдӕр куыстагур сты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц куыстдӕттыны порталы иртӕстыты центры. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ рады лӕууынц 500 000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон пенсимӕ чи нӕма рацыд, ахӕмтӕ. Йӕ бон афӕдзӕй фылдӕр куыст ссарын кӕмӕн нӕу, уыдон сразы вӕййынц чысыл мызд кӕм фидынц, ахӕм куыст кӕнынмӕ. Паддзахадон Думӕйы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй пенсимӕ ма дыууӕ азы кӕмӕн баззад, уыцы адӕмӕй исчи йӕ куыстӕй куы фӕхауа, уӕд хъуамӕ уыдон рацӕуой пенсимӕ нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр. Уымӕн ӕмӕ ӕрыгӕтты хсӕн сӕ социалон нысаниуӕг дзӕвгар фӕдӕлдӕр вӕййы, зӕгъынц Думӕйы. Куыстуӕтты разамонджытӕн сӕ фылдӕр хай сӕхимӕ кусынмӕ райсынц ӕрыгон адӕмы. Цӕмӕй пенсимӕ нысангонд ӕмгъуыдӕй раздӕр рацӕуа, уый тыххӕй хъуамӕ фӕкуса 15 азӕй фылдӕр. Стӕй йӕ фӕстаг куысты бынатӕй рацӕуа цавӕрдӕр ӕфсонмӕ гӕсгӕ. Ныртӕккӕ сылгоймӕгтӕн сӕ фылдӕр хай фӕндзай иу азӕй фӕндзай ӕхсӕз азы онг кӕуыл цӕуы, нӕлгоймӕгтӕй та фӕндзай иу азӕй фӕндзай ӕртӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдонӕн афӕдзӕй-афӕдзмӕ куыст ссарын зындӕр у. Ӕмткӕй райсгӕйӕ, Уӕрӕсейы паддзахадон статистикӕйы службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ нӕ бӕстӕйы ӕгуыст адӕм ӕртӕ милуанӕй фылдӕр ис. Уыдонӕй 7% пенсимӕ чи нӕма рацыд, ахӕмтӕ. 2012 азы кӕронмӕ Цӕгат Ирыстоны ног дӕсныйад райсыны фадат уыдзӕн 241 адӕймагӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы куыстдӕттыны комитет. Адӕмы ног дӕсныйадыл ахуыр кӕндзысты национ проект «Демография-йы фӕлгӕты. Куыстӕн радих кӕндзысты 19 милуан сомӕй фылдӕр. Программӕйы архайджыты бон уыдзӕнис ахуырад, информацион технологитӕ ӕмӕ социалон къабазы сӕ зонындзинӕдтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Ног дӕсныйад райсын суыдзӕни канд пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдонӕн нӕ. Программӕ баххӕст кӕндзысты бюджеты фӕрӕзтӕй. Уымӕй уӕлдай ма национ проекты фӕлгӕты ӕххӕст кӕнынц сӕрмагонд программӕ «Хистӕр фӕлтӕр». Уымӕ гӕсгӕ, пенсимӕ рацӕуыны фӕнд чи кӕны, уыдонӕн фадат ис ног дӕсныйадыл сахуыр кӕнын. Ахӕм ахуыртӕ цӕуынц Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы, дзуапп дӕттынц WorldSkills-ы ӕппӕтадӕмон профессионалон стандарттӕн. Программӕйыл куыд архайынц, уый мӕхӕдӕг федтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цы ног дӕсныйӕдтыл дзы ахуыр кӕнынц, уый ӕцӕгӕйдӕр ахсджиаг хъуыддаг у. Хъарданты Къоста кусы Ӕрыдоны районы администрацийы, фӕлӕ йӕ ӕрӕджы бафӕндыди райсын ног дӕсныйад. Ныр цалдӕр къуыри дӕргъы цӕуы Ӕрыдоны аграрон-технологон колледжмӕ, уым хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ райса ӕндадзӕджы дӕсныйад. Фыццагдӕр лӕг хӕдзары хъуамӕ хи къухтӕй хъуамӕ исты архайа, исты хъуамӕ зона. Ӕмӕ хицӕн балхӕдтон дукани сварочный аппарат, ну, иу аз размӕ. Куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ сахуыр дӕн кусын. Как раз мӕнӕ фӕци гӕнӕн бацӕуын ацы курсытӕм ацахуыр кӕнын. Хъарданты Къоста ацы дӕсныйад дзӕгъӕлы нӕ равзӕрста, бацархайдта сӕрмагонд программӕйы. Пенсимӕ чи нӕма рацыд, уыдонӕн ныр ис фадат райсын ног дӕсныйад. Национ проект «Демографи» ӕмӕ федералон проект «Хистӕр фӕлтӕр» ӕмӕ WorldSkills-ы цӕдисы руаджы хистӕр кары адӕм сӕхи фӕлварынц алыхуызон дӕсныйӕдты. Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ ацы программӕйы фыццаг хатт нӕ архайынц. Фарон дӕр аграрон-технологон колледжы разамынды хъӕппӕрисӕй 600 адӕймагӕй фылдӕр райстой ног дӕсныйӕдтӕ, кӕнӕ та сӕ фӕлтӕрддзинад фӕуӕлдӕр кодтой. Ацы аз дӕр адӕм зӕрдӕргъӕвдӕй пайда кӕнынц ацы программӕйӕ. Фарон куы куыстам, уӕд пенсимӕ чи нӕма рацыди, ахӕмтӕ сты. Ахӕмтӕ уыдысты. Фӕлӕ ацы аз нӕ уже бауагътой, пенсимӕ чи рацыди, уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын. Цӕмӕй уыдонӕй дӕр, может, кӕйдӕрты фӕнды ӕндӕр куыстытӕ кӕнын. Ӕмӕ нын ИОС-ы бар радтой, цӕмӕй адон дӕр ахуыр пенсимӕ чи рацыди, уыдон дӕр ахуыр кӕнӕм. Царды бирӕ цыдӕр фӕзилӕнтӕ ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаджы, тем более нӕлгоймаджы, алыхуызон куыстытӕ дӕр фӕхъӕуынц. Фарон нӕм уыди сылгоймӕгтӕ дӕр. Мӕ уыны зӕгъдзӕн афтӕ, ӕнтыстдзинӕдтӕ куы лӕвӕрдтой уже фӕстагмӕ, уӕд сылгоймӕгтӕ уыдысты хуыздӕр. Фарон дзы кӕд сылгоймӕгтӕ дӕр архайдтой, уӕд дзы ацы аз та нӕлгоймӕгты нымӕц фӕфылдӕр. Зӕгъӕм, хъӕдимӕ чи архайы, ахӕм адӕм дӕр дзы ис. Гӕззаты Иван ӕмӕ Шота дӕр ӕрӕджы ӕрбацыдысты ардӕм. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъӕдимӕ кусын зын нӕу. Лӕг кӕй фена, уый тагъддӕр ахсындӕр, ӕмӕ зӕрдӕ йӕ гыццыл ирынмӕ дӕр уыди. Абон дӕр мӕм тынг интерес кӕсы ацы хъуыддаг. Мӕ гӕсгӕ ӕрбацыдтӕн, цӕмӕй кӕд ма лӕг дыууӕ бон рацӕра, уӕддӕр исты базона ацы хъуыддаг. Мӕн дӕр ӕз нӕуи мӕнӕ къустӕгӕнӕг дӕн, ирон бӕгӕны кувӕн къустӕ фӕкӕн. Фӕлӕ хӕдзар кӕстӕртӕ ис мӕ мӕ фӕнды ӕртӕккӕ зын у хцауӕвӕрӕй мӕ Еврейкӕ лӕг сарокыл рауадзын куы нӕ зона, уӕд иу куы еду ӕмӕ бирӕ хъӕуы ӕвыз хъуыддаджы мидӕг. Емӕ мӕ фӕнды иу гыццыл мӕнӕ сарокыл куыд базонон кусын. Цалынмӕ нӕлгоймӕгтӕ хъӕдимӕ кусынц, уӕдмӕ сылгоймӕгтӕ ахуыр кӕнынц чъиритӕ фыцын. Ахуыргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сылгоймӕгтӕ архайдзысты алыхуызон хуыссӕимӕ. Сӕ ахуыртӕ райдыдтой дӕсӕм мартъи. Каст сӕ куы фӕуой, уӕд та хъуамӕ райсой сӕрмагонд гӕххӕтт, сӕ квалификаци кӕй фӕуӕлдӕр кодтой, уый тыххӕй. Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы цӕугӕйӕ бахӕццӕ стӕм, хуыйджытӕ кӕм архайынц, уыцы бынатмӕ дӕр. Ам дӕр ахуыртӕ сӕ тӕмӕны сты. Ацы бынаты та хистӕр кары адӕмы ахуыр кӕнынц хуыйын. Фыццаджыдӕр уал райсынц сӕрмагонд хӕслӕвӕрд, дарддӕр сын ахуыргӕнӕг бацамоны, цы сӕ кӕнын хъӕудзӕн, уый. Ахуыргӕнинӕгтӕн сӕйрагдӕр у, цӕмӕй райсой бындурон зонындзинӕдтӕ. Кусынц алыхуызон хъуымӕцтимӕ, хъуамӕ фыццаджыдӕр сылгоймӕгтӕ базоной хуыйын. Чысыл фӕстӕдӕр та райдайой кусын машинӕтимӕ. Хуыйӕджы куыст равзӕрста Гаглойты Светланӕ дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы дӕсныйад ын ног нӕу. Ашы куыст кодтон молодуйӕ, 80-ӕсты. Кодтон трикотажный куыст. Мӕ тынг сыди мӕ зӕрдӕмӕ, мӕ куыст тынг бирӕ уарзтон. Тынг ӕй уарзтон. Мӕ та цӕмӕ бафӕндыд ногӕй ӕрбацӕуын ӕмӕ та бафӕлварын дӕхи? Мӕ мӕ бафӕндыди уӕддӕр. Бафӕн адӕймаг ӕвӕццӕгӕн йӕ туджы суа ӕмӕ шы куыстыл фӕкуса, уый никӕд рох кӕны. Пенсийы агъоммӕ уӕлӕмхасӕн ахуыртӕ пайда сты, афтӕ зӕгъы, цы ахуырадон уагдоны цӕуынц, уый разамонӕг. Моурауты Алан фӕнысан кодта, дарддӕр ацы проекты кӕй архайдзысты, уый. Ныридӕгӕн ахӕм куыст кӕнынц дыккаг аз, ахуыртӕ цӕуынц 12 дӕсныйадмӕ гӕсгӕ. Уыдоныл хистӕр кары адӕм сахуыр кӕнын ӕнцон нӕу. Бирӕтӕ нӕ фембарынц, цӕмӕ мӕ хъӕуы мӕн ахуыр. Ныр мыл фӕндзай азы куы цӕуы, фӕндзай азӕй фылдӕр, уӕд ма цӕмӕ ахуыр кӕнын. Фӕлӕ йемӕ аныхас кӕн, уӕд рабӕрӕг вӕййы, нырма йӕм царды бирӕ цыдӕр хорз хъуыдытӕ ис. Хъуамӕ хӕдзар дӕр сараза, хъуамӕ ӕндӕр цыдӕр куыстмӕ дӕр бацӕуа. Хуыйӕг, электрик, хӕринаггӕнӕг, хъӕддӕсны, ӕндадзӕг ӕмӕ ма ӕндӕр дӕсныйӕдтӕ. Ацы ахуыртӕ сты лӕвар. Ног зонындзинӕдтӕ райсынмӕ чи тырны, уыдонӕн фадат ис проекты официалон сайтмӕ бацӕуын ӕмӕ уым регистраци скӕнын, уый фӕстӕ та ахуыртӕм ӕрбацӕуын. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕртӕн дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Цӕгат Ирыстоны фӕндӕгты цалцӕгыл схардз кӕндзысты 4 миллиард сомы. Республикӕйы фӕндӕгты арӕзтадон куыстытӕн рахай кодтой 4 миллиард ӕмӕ 737 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой республикӕйы фӕндаггон змӕлды ӕдасдзинады къамисы ӕмбырды рӕстӕг. Фӕрӕзтӕ радих кӕндзысты ӕдас ӕмӕ хӕрзхъӕд автомобилон фӕндӕгтӕ национ проекты фӕлгӕты. Уымӕй уӕлдай ма регионы фӕндаггон хӕдзарады комитеты сӕрдары хӕдивӕг Георгий Атаров куыд бафиппайдта, афтӕмӕй 2010 азы 40 объектыл схардз кодтой 710 милуан сомӕй фылдӕр. Уыдонӕй 537 милуан сомы рахай кодтой федералон бюджетӕй. Ӕрыдоны районы Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ ӕрцахстой фатер чи рафтид кодта, уыцы фыдгӕнӕджы. Ӕдӕппӕтӕй зиан ӕрхаста 40 000 сомы. Ӕрыдоны районы пъӕлицӕйы хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт 49 аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Сылгоймаг куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй йын йӕ цӕрӕнбынатӕй мулк адавтой. Барадхъахъхъӕнджытӕ суткӕйы ӕмгъуыдмӕ ссардтой давӕджы. Уый разынд районы ӕртыназдзыд цӕрӕг. Йӕ аххосыл басаст. Ныртӕккӕ хӕдзары дзауматӕ фӕстӕмӕ фӕхӕццӕ кодтой хицаумӕ. Ацы цауы фӕдыл Ӕрыдоны районы слестгӕнджытӕ байгом кодтой уголовон хъуыддаг. Цӕлыккаты Руслан разамынд дӕтдзӕн армийы коронавирус апарахат кӕныны ныхмӕ штабӕн. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад снысан кодтой оперативон штаб. Сӕрмагондӕй фӕзынд 12 мартъийы. Йӕ сӕйраг нысан – нӕ бӕстӕйы гӕрзифтонг тыхты коронавирус апарахат кӕнын ма бауадзын. Йӕ разамонӕг сси нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министры фыццаг хӕдивӕг Цӕлыккаты Руслан. Ахӕм уынаффӕ ӕфсӕддон ведомствоты хсӕн ӕмбырды фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнынады министр, армийы генерал Сергей Шойгу. Уый куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ӕппыныдзух хъахъхъӕнынады министрады ахуырадон уагдӕттӕ бӕрӕг кӕнынц, медицинон кусӕнгӕрзтӕй ифтонггонд сты. Армимӕ уалдзыгон расидт нӕ аиргъӕвдзысты. Сидӕн кампани райдайдзӕн закъонмӕ гӕсгӕ фыццӕгӕм апрелы. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады пресс-службӕ. Профилон министр куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй коронавирус апарахат кӕнынӕй кӕд тас у, уӕддӕр фӕтк ивд не рцӕудзӕн. Исӕн кампани ацӕудзӕн федералон закъонмӕ гӕсгӕ. Исӕн рӕстӕг ахӕсдзӕн фыццӕгӕм апрелӕй фынддӕсӕм июльмӕ. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй ныртӕккӕ армийы коронавирусы инфекци нӕ апарахат. Коронавирусы инфекци цӕмӕй ма апарахат уа, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны ахуыргӕнӕндӕттӕ рахызтысты дистанцион ахуырадмӕ. Уый хынцгӕйӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрад сиды ныййарджытӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕм бӕстондӕрӕй кӕсой. Ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Цӕрджытимӕ профилактикон куыст у хъӕугӕ ӕмӕ ахадгӕ. Сӕрмагондӕй, бирӕфатерон хӕдзӕртты разамынддӕттӕг компанитӕ парахат кӕнынц сыфтӕ ӕмӕ хъусынгӕнинӕгтӕ. Фыст дзы ис, хи куыд бахъахъхъӕнын хъӕуы, уый. Хъармгӕнӕн системӕ, электрон тыхы телтӕ, розеткӕты уавӕр хъӕуы сбӕрӕг кӕнын. Зӕрдӕхсаинаг цаутыл специалисттӕ ныхас кӕнынц цӕрджытимӕ. Хъӕндзинӕдтӕ бӕрӕггӕнгӕйӕ кӕсынц хӕдзӕртты уавӕрмӕ. Ныййарджытӕ сывӕллӕттӕн хъуамӕ ӕмбарын кӕной, компьютерон техникӕ ӕмӕ электрон прибортӕй пайда кӕнгӕйӕ ӕдасдзинады домӕнтӕ. Ӕнахъом сывӕллӕттӕн ӕмбарын кӕнын хъӕуы зынг ӕмӕ артимӕ хъазт хорзӕй кӕй ницӕмӕ расайдзӕн, уый. 2002 азы январы ӕмӕ февралы республикӕйы эксплуатацимӕ радтой цӕрӕнбынӕтты 45 000 квадратон метры. Уый тыххӕй хъусын кӕны республикӕйы арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министрад. Уагдоны куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй 2010 азимӕ абаргӕйӕ эксплуатацийы радтой 105 ӕмӕ 70 хай проценты. Ныридӕгӕн 45 911 квадратон метрӕй 10 000 ӕмӕ 768 метры эксплуатацийы радтой. Уый 2010 азимӕ абаргӕйӕ у 147 ӕнӕхъӕн ӕмӕ 70 хай проценты. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы январы ӕмӕ февралы эксплуатацимӕ радтой 43 мин ӕмӕ 446 квадратон метры цӕрӕнбынӕттӕ. Ис ма дӕм ӕндӕр цымыдисаг хабӕрттӕ, фӕлӕ уыдоны тыххӕй цыбыр рекламӕйы фӕстӕ банхъӕлмӕ кӕсут. Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕг кӕнынц медицинон уагдӕтты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый сбӕрӕг кодтой Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Радон хатт рацыдысты рейдмӕ. Сбӕрӕг кодтой медицинон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад, уыимӕ ма федтой куыстытӕ цавӕр уавӕры сты, уый дӕр. Сӕ балцы хатдзӕгты тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Пелиты Сабинӕ. Чермены хъӕуы амбулаторийы 15 азы дӕргъы иунӕг хатт дӕр цалцӕггонд нӕ уыд. Ныр арӕзтадон куыстытӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Республикон бюджеты ӕхцайы фӕрӕзты руаджы дзы ныртӕккӕ раивтой электрон системӕ, рацарӕзтой пъолтӕ, равӕрдтой плиткӕ дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ куыстытӕ бӕрӕггӕнгӕйӕ сӕ цӕст ӕрдардтой алцӕмӕ дӕр. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дзы уагхӕлдтытӕ нӕй. Объект фӕнд кӕнынц раттын апрелы кӕронмӕ. Чермены хъӕуы амбулаторийы разамонӕг Къӕбысты Ирбег куыд зӕгъы, афтӕмӕй проектмӕ гӕсгӕ пандусы сӕрмӕ ӕмбӕрзт нӕу. Цалцӕггонд медицинон уагдоны райсӕн уыдзӕн ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуыс. Педиатр, терапевт, гинеколог, стоматолог. Кӕй райдтой ремонт кӕнын, конечно, хорз хъуыддаг уыд. Амбулатори сӕ нӕ дзӕбӕх кӕнджын, фӕлӕ дохтыртӕ дзӕбӕх кӕнджытӕ, афтӕ то, конечно. Людям приятнее будет заходить в новое здание, чем в старое. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ дарддӕр абалц кодтой Майскӕйы хъӕуы ӕрӕджы цы амбулатори байгом кодтой, уырдӕм. Медицинон уагдоны кусы 15 адӕймаджы. Ныр дзы куыстӕн ис ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ ӕмӕ медицинон техникӕ. Ӕрвылбон дзы ӕххуысмӕ ӕрбацӕуынц 30 адӕймагӕй фылдӕр. Ахӕм уавӕрты никуы куыстам, алцыдӕр нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Ис нӕм педиатр, терапевт, сылгоймӕгты дохтыр, дӕндӕгты дохтыр, лаборант. Бонмӕ ӕххуыс райсынц 30 адӕймагӕй фылдӕр, алчидӕр сӕ баззайы разыйӕ. Майскӕйы хъӕуы амбулаторийы фиппаинӕгтӕ нӕй. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм рейдтӕ араздзысты дарддӕр дӕр. Бынатыл хъӕндзинад фенын ӕмӕ йӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕнын нымайынц сӕ хӕсыл. Фыццаджыдӕр, мӕнӕ адӕм куыд исынц медицинский помощь хъӕуты, ёй бӕрӕг кӕнӕм, уый тыххӕн ӕмӕ алы хъӕу дӕр алы алыхуызы уавӕры сты. Ӕмӕ кӕмдӕр амбулаторимӕ кӕнӕ ФАП-мӕ бацӕуӕн дӕр зын вӕййы. Кӕм ӕвзӕр кусы, кӕм цыдӕр кӕлӕддзаг хӕдзӕртты мидӕг кусынц, дохтыртӕн сӕ уавӕр дӕр вӕййы ӕвзӕр, кӕм дон нӕй, кӕм цӕмӕй уыцы моменттӕ бӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ. арӕзт ӕрцӕуой, раст конд ӕрцӕуой, уый тыххӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ дӕр фыстӕгтӕ фӕфыссӕм ӕмӕ цы уынӕм, цы рахӕсс, цы нысантӕ рахӕссӕм, уыдон сын бафыссӕм ӕмӕ афтӕмӕй раст фӕкӕнынц уыцы рӕдыдтытӕ. Паддзахадон ӕххуысы фӕрцы Цӕгат Ирыстоны къӕпхӕнгай нывыл кӕнынц медицинон уагдӕтты ифтонгад, фылдӕр кӕны материалон-техникон базӕ, рынчындӕтты, хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕ. Ныридӕгӕн фелсырон-акушерон пункттӕ байгом кодтой Цӕгат Ирыстоны ӕхсӕз хъӕуы Алагиры, Мӕздӕджы ӕмӕ Горӕтгӕрон районты. 2012 азы ма сӕм бафтдзӕн 36 фелсырон-акушерон пункты, се хсӕн куыд рацаразинӕгтӕ, афтӕ бындуронӕй кӕй самайдзысты, ахӕмтӕ дӕр. Пелиты Сабина, Цъехтаев Энго, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы бӕрӕг кӕнынц ӕнӕзакъон уӕйгӕнӕн объекттӕ. Бынӕттон администрацийы ацы фарстамӕ ӕрвылбон се ргом здахынц. Хӕрзӕрӕджы административон ӕмӕ техникон инспекци горӕты Рахизфарсы районы рабӕрӕг кодта хибарӕй ӕвӕрд сӕрмагонд терминалтӕ. Инспекцийы фӕстӕ ист ӕрцыдысты. Рейды рӕстӕг районы рабӕрӕг кодтой нӕзакъонӕй ӕвӕрд 30 объекты. Се хсӕн киосктӕ, павильонтӕ, терминалтӕ ӕмӕ къофигӕнӕн аппараттӕ. Ныртӕккӕ объектты хицӕуттӕй бирӕтӕ уагхӕлдтытӕ аиуварс кодтой. Бадзырдтӕ ногӕй закъонмӕ гӕсгӕ бафыстой, иннӕтӕ та сӕ объекттӕ айстой. Фӕлӕ администрацийы куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй се ппӕт закъоны домӕнтӕ не ххӕст кӕнынц. Къамис цы 30 фиппаинаджы снысан кодта рейды фӕстӕ, уыдонмӕ гӕсгӕ объекты хицӕуттӕ бафхӕрдзысты административон ӕгъдауӕй, фӕивар сӕ кӕндзысты. Ирыстоны Ирыстоны аивады ирддӕр стъалытӕй иу Уарзиаты Хадзысмелы абон мысынц нӕ республикӕйы. Паддзахадон ансамблы раздӕры Куыд ма уын дзырдтам, афтӕмӕй дунейы бӕстӕты сарӕзтой йын иу къухӕмдзӕгъд Феликс. Уарзиаты Хадзысмел бындур сӕвӕрдта балеты скъолайы 1960 азы паддзахадон ансамбль Аланы аивадон разамонӕг куы ссис, уӕд сног кодта ансамблы программӕ. Йӕ фӕрцы фӕзындысты бирӕ алыхуызон уацмыстӕ, уый аивадмӕ бахаста бирӕ ног кӕфтытӕ ӕмӕ сӕ адих кодта жанртӕм гӕсгӕ. 1906 ӕмӕ 1975 азмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй архайдта, цӕмӕй хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг истори ныууадза. Йӕ фӕстаг методикон фӕллой хонгӕ кафт Уарзиаты Хадзысмел ныффыста рынчындоны. Уарзиаты Хадзысмел йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта аивадӕн. Иртасджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй кӕд йӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ нал бафтыд, уӕддӕр республикӕйы раз йӕ хӕс баххӕст кодта. Хуссар ӕфсӕддон зылды артиллеристтӕ рабӕрӕг кодтой ӕмӕ ныппырх кодтой мӕнг ныхмӕлӕууӕджы. Службӕгӕнджытӕн ахуыртӕ сарӕзтой Хуссар Ирыстоны хӕхты. Уӕрӕсейы цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы артиллерион дӕлхайӕдтӕ спайда кодтой акация гаубицтӕ ӕмӕ сани минометтӕй. Уымӕй уӕлдай уӕлдӕфон хъахъхъӕнынады фӕрӕзтӕй ӕмӕ хибарӕй тӕхӕг аппараттӕй. Ӕхстытӕ сарӕзтой 15 километр дӕрддзӕфмӕ. Тактикон ротон ахуыртӕ цӕуынц ӕхсӕрдӕсӕмӕй дыууын фыццӕгӕм мартъийы онг. Ӕфсӕддонтӕ ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад, уыимӕ ма ӕххӕст кӕнынц сӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ. Мысантӕ акъуырдтой хорз ӕмӕ афойнадыл. Ӕдӕппӕтӕй дзы архайы 400 ӕфсӕддоны ӕмӕ техникӕйы 60 иуӕджы. Цӕгат Ирыстоны сараздзысты хъӕддаг галтӕн ног дарӕн бынат. 2012 дыккӕгӕм аз республикӕмӕ ӕрбаласдзысты цалдӕр хъӕддаг галы. Уый тыххӕй фехъусын кодтой цӕрӕгойты стӕм хуызтӕ бахъахъхъӕнынады фӕдыл кусӕн къорды архайджытӕ. Куыст баххӕст кӕндзысты национ проект «Экологийы» фӕлгӕты хъӕддаг галтӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл арӕзт ӕрцыд проект «Дорожная карта», зӕгъгӕ. Иртӕстыты руаджы специалисттӕ сбӕрӕг кодтой, цӕрӕгойтӕн хуыздӕр ӕрдзон уавӕртӕ кӕм ис, уыцы бынӕттӕ. Се хсӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Фӕбӕрӕг кӕндзыстӕм, республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты министрад эксперттӕм бахаста курдиат Цӕгат Ирыстоны хъӕддаг галты хъомылгӕнӕн бынат саразын. Пъланмӕ гӕсгӕ цӕрӕгойты хӕстӕгдӕр ӕртӕ азы аласдзысты Волгограды область, Тырмоны фӕдзӕхст ран ӕмӕ Смоленскы национ паркмӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, 2010 азы республикӕмӕ ӕрбаластой дӕсзубыры, ныртӕккӕ хъӕддаг галтӕ хаст сты Уӕрӕсейы Сырх чиныгмӕ, хауынц бынтон фесафынӕй тас цы цӕрӕгойтӕн у, уыдоны хыгъдмӕ. Сӕрмагонд федералон проекты фӕлгӕты Уӕрӕсейы сараздзысты дыууын цыппар фӕдзӕхст раны, уыимӕ ма экологон туризмы рӕзтӕн дӕр хъӕугӕ инфраструктурӕ. Мартъийы кӕронмӕ аххӕсдзӕн ӕвзӕр боныхъӕд. Гӕнӕн ис ӕмӕ фӕндӕгтӕ уой бырынцъаг. Уымӕ гӕсгӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сидынц шофыртӕм, цӕмӕй сӕ зымӕгон цӕлхытӕ ивынмӕ ма тагъд кӕной. Уымӕй уӕлдай ма боныхъӕды уавӕртӕм гӕсгӕ хӕдтулгӕтӕ тагъд ма сгӕрой ӕмӕ йӕ сонтӕй ма уромой. Фӕндаггон ӕмӕ коммуналон службӕтӕ кӕд боныхъӕды фӕстиуджытӕ иуварс кӕнынц, уӕддӕр фӕндӕгтӕ бынтон ӕдас не сты. Инспектортӕ шофырты зӕрдыл лӕууын кӕнынц, бырынцъаг фӕндӕгтыл цӕугӕйӕ, фыдбылызӕй тӕссаг кӕй у фӕндаггон змӕлды ӕппӕт архайджытӕн дӕр, уый. Уый хынцгӕйӕ шофыртӕ фӕндагыл хъуамӕ уой уӕлдай лӕмбынӕгдӕр, фӕнысан кодтой профилон уагдоны. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штолфтовел ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ уӕхи фӕндиаг арвитут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.